Manilusot. Dali, day. Nasa tapad pa dani. Hoy, asa tama. Malipong dito na ta. All mo na rin. Oo, dara. Ito to nga, dito dagan to nga. Pwede no. Oh, diri daw kunuhay kumuagi. Bisang naidalan. Mau dagma pa ko diri ron. Ang lumang railway. Hello mga katropa. Dahil hapon na, kailangan na natin umuwi.
I hope you enjoy the video. Don't forget to subscribe and click the bell button. Bye!